Aman iddren d yiwen nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mselxir ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iḍ-agi, ulama ur zmireɣ ara ad kecmeɣ deg ixxamen-nwen ad qqimeɣ yid-wen, ferḥeɣ imi nezmer ad neddem awal Ṛebbi ad t-nɣer lwaḥid, akken yettwakteb deg tektabt n Nnbi Icɛaya s tasuret 12, laya 3, ad agmen aman s lefṛaḥ deg lɛawanṣer n leslak. Wid i ken-d-izzin, ttawgamen si lɛawanṣer n zzhu, ttafen lefṛaḥ i kra lweqt, lameɛna nekkni nufa lɛawanṣer ilqayen, anida llan waman iksen fad seg ulawen-nneɣ. D lɛawanṣer-agi i d-ittaken aman itteggigen ɣer lexxert s laman s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ameslak d Ssid-nneɣ. Ṣṣbeḥ-agi, akken ddmeɣ awal Ṛebbi, ɣriɣ imeslayen-agi. Kunwi akk d arraw Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Fiḥel acu d laṣel-nneɣ, ama d Iṛumiyen, ama d Leqbayel, Cinwa neɣ Aɛraben. Wid iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-nsen s laman, ittak-asen tazmert ad d-uɣalen d arraw Ṛebbi. Bɣiɣ deg wass n ssebt ɣer wass n ssebt ad nmeyyez lmeɛna n laman-agi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɛlaxaṭer ma ur ten-nefhim ara, amek ara nettusellek? Mačči kan ad namen Sidna Ɛisa yemmut ɣef ddnubat-nneɣ, lameɛna imiren issefk-aɣ kul ass ad nnerni ɣef kul lǧiha deg win ilan d aqerruy, d Lmasiḥ. Wid iɣran cwiya deg Inǧil, ad tecfum illa yiwen n ṭṭaleb n Sidna Ɛisa isem-is Buṭrus. Acḥal ttemcabiɣ nekk ɣer Buṭrus. Ulama iḥemmel Ssid-is, itbeɛ-it d amaxuf, d amagad i yella, xfif diɣen. Acḥal d abrid i yeɣli Buṭrus akken idda d Sidna Ɛisa deg ubrid-is, lameɛna iṭṭef s laman deg umeslak-is, akken i aɣ-issefken ula d nekkni ma nebɣa ad ndum, ad nettwaf d lmumnin n tidet ass aneggaru mi ara nbedd zdat-s. Lxaṭer yenna-d Sidna Ɛisa, mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Uqbel ara nehder ɣef Buṭrus-agi, iyyaw ad nmeyyez lmeɛna n laman n tidet. Lxaṭer yettwakteb, mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Yettwakteb diɣen laman d taḥqiq ay nesɛa deg ulawen-nneɣ ɣef kra ur d-nettban ara i wallen-nneɣ. Ataya lmital. Iḍ-agi ur yi-tettwalim ara, lameɛna teslam ddurt iɛeddan ad tili nnuba-agi deg ṛṛadyu, dɣa s laman tceɛlem lpust i wakken ara teḥsisem, lxaṭer tesɛam laman belli ayen i d-nniɣ ddurt iɛeddan d ṣṣeḥ. Wid yumnen s Sidna Ɛisa sɛan ttaḥqiq deg ulawen-nsen belli timerjiwt-nni ay ttrajun, yeɛni tudert n dayem deg lexxert, ittwafk Sidna Ɛisa. Ulama ur twalam ara, ssnen s cchada n lmumnin n zik belli immut, yeḥya-d, yuli ɣer igenni ad iheggi amkan i wid i yefda s idammen-is. Inigan-agi i ǧǧan cchada-nsen zik, ẓran-t s wallen-nsen, slan ayen i sen-inna, dɣa nekkni numen s cchada-nsen, alaxaṭer d Ṛebbi i ten-ihdan, i wakken ara nesɛu ttaḥqiq-agi ula d nekkni ad t-namen. Amek ara nesɛu laman-agi ihi? Sidna Bulus issefhem-asen i wat Ṛuma imeslayen-is qqimen ɣer ass-agi d cchada fell-aɣ, yenna-d, laman ittas-d s timesliwt n lexbar, lexbar ittas-d seg wawal n Lmasiḥ. Llan kra yid-wen i yumnen s Sidna Ɛisa lxaṭer teslam fell-as deg nnuba-agi lexbar n lxir. Llan wiyaḍ iɣran s wallen-nwen ayen ittwaketben deg Inǧil, dɣa ttkellem fell-as s laman. Iyyaw tura, uqbel ara nernu lehdur, ad ndekker lwaḥid ɣef umeslak-agi-nneɣ n leɛǧeb. Kunwi yesɛan tektabt n ttdekkir s taqbaylit d numiru 64, ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen. Ḍekkret yid-i. Ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen, ula d dagi aɣ-imneɛ. Ula d yiwen, ula d yiwen. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan. Ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Ɣef igad yumnen illa leɛfu, s laman kan, s laman kan. Ula d lɛafiya d lefraḥ d usteɛfu, s laman kan, s laman kan. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan. Ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Yiwen wass, Sidna Ɛisa isteqsa ṭṭulba-s, yenna-yasen: "Anwa qqaren medden ay lliɣ nekkini?" Ǧawben: "Kra qqaren d Yeḥya Lbatist, kra d Iliya, wiyaḍ d Irmiya, neɣ yiwen n lenbiya nniḍen." Wid i kun-d-izzin dinna deg tmurt n Leqbayel umnen s Sidna Ɛisa, umnen illa d nnbi, d argaz ixedmen lxir. Lameɛna ayagi ur ikfi ara. Ḥessiset i wayen i sen-yerna Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, yenna-yasen: "I kunwi, anwa teqqarem lliɣ?" Ayagi d lmufid imi tellam d ṭṭulba-w. D Semɛun Buṭrus i iǧawben, yenna-yas: "Kečč d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi." Yenna-yas Sidna Ɛisa: "Kečč d aseɛdi a Semɛun, alaxaṭer mačči d idammen d lǧetta i k-ikecfen ayagi, lameɛna d Baba yellan deg igenwen. Fehmet, kunwi i yettḥessisen iḍ-agi, ḥaca ma tumnem Sidna Ɛisa yella d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi lḥi, i yemmuten ad ikkes ddnubat-nwen, ara tettusellkem seg wurrif n Ṛebbi ara d-yeɣlin ɣef ddunit." Ittwakteb: "Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tettusellkeḍ. Alaxaṭer s wul i yettamen bunadem ittaweḍ ɣer lḥeqq, yerna s uqemmuc i yeqqar, ittaweḍ ɣer leslak." Awal n Ṛebbi issefhem-aɣ laman weḥd-s ur ikfi ara. Ur ikfi ara kan ad namen immut Sidna Ɛisa ad ikkes ddnubat-nneɣ. Yenna-d laman mebla lefɛul immut, ur infiɛ ara. Ur imɛin ara ad namen immut Sidna Ɛisa, mi la s wayen nexdem kul ass, s wayen neqqar, s wayen nella deg ṭṭbiɛa-nneɣ, nennekker lḥeqq d ṣṣfawa i aɣ-d-ittak s lmut-is. Yak, tessnem imeslayen deg lektub i d-iqqaren: "Ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni ma yumen yis, ittkel fell-as i leslak, ila d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin." Win icucfen, acu ara yexdem? Ad ikkes iceṭṭiḍen-is yumsen, ad yels iceṭṭiḍen iṣfan. Akken i awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d: "Ǧǧet lecɣal-agi, lɣucc, urrif, tiḥila, rregmat, imeslayen icemten iteffɣen seg uqemmuc-nwen. Ur ttskiddibet wa i wa, imi tekksem seg iman-nwen bunadem aqdim d lecɣal-is, telsam bunadem ajdid. Tura, elset Sidna Ɛisa Lmasiḥ, elset ul n lḥanna, lǧuda, wanuz, ssehla d ṣṣber. Am akken i awen-iɛeffa Lmasiḥ, smismaḥet ula d kunwi. Lameɛna, nnig akk, elset lmaḥiba. Ilaq ad izdeɣ deg-wen awal n Lmasiḥ, lxaṭer tecfam, yenna-d Sidna Ɛisa: "Zedɣet deg-i, nekk deg-wen, lxaṭer mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra." Ɣef wayagi, qqareɣ awal n Lmasiḥ kul ass, iwakken ara sɛuɣ tazmert-is ad ɣelbeɣ ccer s lxir. Ɛni ur tecfam ara diɣen, akken yenna-d Sidna Ɛisa deg Inǧil: "S lfakya-nsen ara tɛeqlem arraw n Ṛebbi, mačči d win ara yeqqaren: 'A Sidi, a Sidi,' ara ikecmen di ddula igenwen, lameɛna d win ixedmen lebɣi n Baba ilan deg igenwen. Tessnem acu d lebɣi n Ṛebbi, ay aytmaten d yessetma? Mačči kan ad tamnem s win i d-iceggeɛ Ṛebbi ad ken-ifdu, lameɛna lebɣi n Ṛebbi d aqeddes-nwen, ad tḥermem iman-nwen ɣef lfesad. Kul yiwen deg-wen ad yissin amek ara imellek lǧetta-s di leqdasa, d lḥadaqa, mačči di lḥerqa n ccehwa, am at leǧnas ur nessin ara Ṛebbi. Anɛam, ay aytmaten d yessetma, mačči kan d lebɣi n Ṛebbi ad tamnem s Sidna Ɛisa, win i d-iceggeɛ ad ken-ifdu, lameɛna d lebɣi-ines ad txedmem lxir, ad teddum s tazmert-is tikli lɛali. S wayagi ad tsusmem imdanen ur nesɛi ara lefhama. Mebla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Sidna Ɛisa yeqqar-asen i lmumnin-ines: "Lḥut s lɛeqliya, ilaq lehdur-nwen ad yili kul ass s nniɛma, ad ittumelleḥ s lmelleḥ. Ayen akk ara txedmem, xedmet-t seg wul, amzun i Ssid, mačči i medden, alaxaṭer txedmem-t ɣef Ssid Lmasiḥ." D tidet, mebla laman, ur nezmir ara ad neɛjeb i Ṛebbi. Lameɛna, yelzem-aɣ ad nefhem acu d lmeɛna n laman n tidet. Ad nettkel ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi, i leslak n ddnubat-nneɣ yiwet tikkelt i dayem. Yerna ad nettkel fell-as kul ass, iwakken s tazmert-is ad neddu tikli lɛali, alaxaṭer mebla netta ur nezmir ara ad nexdem ulama d kra. Ataya laman n tidet. Lmaḥiba-k akked lǧud-ik ččurent ul-iw d lefraḥ. Mebla keččini ulac lḥeqq, di ddunit ulac rrbeḥ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Nefṛeḥ nezzeh imi i aɣ-d-ifka Ṛebbi nnuba-agi i lmumnin n Sidna Ɛisa, iwakken ara neḥfeḍ sdukli akteṛ ɣef umsellek-nneɣ iǧehden. Ḥassiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi ɣef onde moyenne 205 mètres. Nezmer ad awen-nceggeɛ tektabin n wawal Ṛebbi ara awen-isfehmen akteṛ ɣef ubrid n Lmasiḥ. Ihi, ketbet-aɣ i ladres-agi. Nnuba Aman Iddren, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Aman Iddren, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Tella diɣen nnuba Lexbar n Lxir ittilin deg wass n lǧemɛa ɣef 9:15 deg yiḍ deg Lezzayer, ɣef 10:15 deg Fransa, meḥsub ɣef lweqt-agi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ibarek awal-is i wulawen-nwen. Beslama.